Esselamu aleyküm, muhterem dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Bugün bizde quvanç, bayram! Millet telekanalımız yedi yaşını doldura. Bu yedi yıl devamında biz er vaqıt beraber olduq, bir-birimize destek olduq ve biz de size hızmetten her zaman ğurur duyduq, sevindik. Ve bugün de berabermiz. Ne güzel ki berabermiz! Bu vaqıt devamında bizim taqımımız siz içün biñlerce levhalarnı, yayınlarnı ve eñ meraqlı kontsertlerni taqdim etti. Doğğan kününde biz içün eñ qıymetli bahşış, siziñ sevgiñizdir. Vatanda çalışıp, biz ep inkişaf etmege tırışamız ve emin oluñız, bu televizion mevsimde de sizni ayrette qaldıracamız. Adetince doğğan künlerini dostlar ile keçireler. Onıñ içün, ürmetli teleseyircilerimiz, biz bugün sizlerni bizim bayram müitimizge davet etemiz. Bizim estradamıznıñ eñ parlaq yıldızları ile bugün meraqlı bir seyaat keçirecemiz. Olar bizlerni acayip yerlerge ve acayip vaqialarğa daldıracaqlar. Şimdi ise birinci bahşışımıznı Çöl bülbüli Dilâver Osmanov taqdim etecek. Buyurıñız! Evleri bar suv başında, Benleri bar sol taşında. Nasıl o güzeli sevmeyim men, Ölürse qaraları kiymeyim men. Ay gidi allı güzel, Dudağı ballı güzel, Yanağı güllü güzel. Ay gidi aylanayım, Beliñe baylanayım, Canıñdan aylanayım. Evleri bar Mersin, Mersin, Mevlâm seni maña da bersin. Nasıl o güzeli sevmeyim men, Ölürse qaraları kiymeyim men. Ay gidi allı güzel, Dudağı ballı güzel, Yanağı güllü güzel. Ay gidi aylan da gel, Fistanıñ topla da gel, Bir gece yoqla da gel. Evleri bar hane-hane, Benleri bar dane-dane. Nasıl o güzeli sevmeyim men, Ölürse qaraları kiymeyim men. Ay gidi aylanayım, Beliñe baylanayım, Canıñdan aylanayım. Ay gidi aylan da gel, Fistanıñ topla da gel, Bir gece yoqla da gel. Ay gidi allı güzel, Dudağı ballı güzel, Yanağı güllü güzel. Ay gidi opla da gel, Fistanıñ topla da gel, Bir gece yoqla da gel. Sayğılı seyirciler, tamam böyle video bahşışlar yardımınen biz Qırımnıñ eñ belli, parlaq, dülber yerlerini ziyaret etecemiz. Ve bizim istidatlı oyuncılarımıznıñ, yırcılarımıznıñ güzelden-güzel ve meraqlı ikâyelerini seyir etecemiz. Bet Millet telekanalı bugün öz yedi yıllığını qayd ete. Ve qayd etmelimiz ki, er yılı bizim taqımımız tamam sizler içün bir çoq leyhalarnı azırlay. Yañı mevsimde de sizni quvandırmağa azırmız. Bizim eñ kiçik seyircilerimiz içün yañı Erketay bala programması bekley. Anda Qırımnıñ eñ ufaçıq yıldızlarınen sizni tanış etecemiz. Şimdi ise keliñiz, Yıldızlar oyun ansambli ile azırlanğan parlaq videonı seyir eteyik. Öz talebeleri ile siz içün Qırımda nam qazanğan artist Maye hanum Anafiyeva oynay. Altı yıl devamında milliy telekanalımıznıñ taqımı Qırımnıñ bütün köşelerini ziyaret etti. Bunıñnen beraber, devletimizniñ çeşit şeerlerge ve atta çetel memleketlerge de davet olundıq. Demek, biz aqta tek Qırımda degil de, bütün dünyada bileler, dep ayta bilemiz. Millet telekanalınıñ esas maqsadlarından birisi bu qırımtatar tili, tarihı, medeniyeti ve urf-adetlerini saqlamaqtır. Böyle zengin asabalığımıznı nesilimizge köstermektir. Bulardan birisi bu Haytarma ansamblidir. Keliñiz şimdi Haytarma yır ve oyun ansambliniñ reberi Elmira Nalbantovanıñ icrasında muzıkal bahşışnı seyir eteyik. Ana Vatan, güzel Qırım, Bizler içün sen eñ büyük qıymetsiñ. Qırım kibi tapmazsıñ dünyada. Ana yurtum bizge sen emanetsiñ. Güzel Qırım, yeşil ada, Sen elimde nazik yeşil fidan. Aziz yurtum, ana Vatan, menim topraq. Aydın adıñ meşur asırlarda. Ana-babalarımız icret yerde doğdı, Aziz Vatanına asret çektiler. Yeşil ada arzuları edi, Öz niyetni olar kerçek ettiler. Kelecegiñ aydın olsun, Qırım, Evlâtlarıñ Vatanında raat olsun. Saña bağlı büyük ümütlerim, Sen köklerde küçlü qanatlarımsıñ. Güzel Qırım, Yeşil ada, sen elimde nazik yeşil fidan. Aziz yurtum, ana Vatan, menim topraq, Aydın adıñ meşur asırlarda. Yeşil ada, güzel Qırım, Kelecegiñ parlaq olsun, menim Vatan. Sen muqaddes menim yurtum, menim Qırım, Sen taqdırımsıñ Alladan. Bu yıllar devamında biz bir çoq yarışlarda iştirak etip, ğalebe qazandıq. Amma bizler içün eñ büyük mukâfat bizim seyircilerimizniñ sevgisi. Telekanalımıznıñ büyük leyhalar arasında Millet menligi mukâfatı ayrı yerini ala. Bu yılı, qısmet olsa, o endi altıncı kere ötkerilecek. Tamam şu leyha çerçivesinde biz kene de bizim halqımız içün hızmet etken eñ istidatlı vatandaşlarımıznı seçecemiz. Ve elbette ki, bütün bizim seyircilerimizni büyük, parlaq kontsert programması bekley ve onı eñ parlaq yıldızlar yarıştıracaqlar. Olar arasında Selsebil çalğı taqımı. Ve bugün de, elbette ki, o bizni doğğan kününen hayırlay. Seyir etemiz. Mına endi yedi yıl devamında Millet telekanalınıñ seyircileri öz sabanı eñ erte uyanğan yayınımız ile başlaylar. O, bir qaç adlarını ve alıp barıcılarını deñiştirdi, amma buña baqmadan onıñ esas maqsadı er vaqıt bir edi, siziñ tebessümleriñiz ve kününiñ yahşı başlanması. Ve meraqlı delil, yedi yıl evelsi Millet telekanalımıznıñ yayınlaması tamam Saba programmasından başlandı. Demek, bugün Meraba, Saba adlı yayınımıznıñ doğğan künü. Ve, sayğılı seyirciler, doğğan künü hayırlı olsun! Ve dostlar, sizge de hayırlı olsun! Çoq sağ ol, Timur, saña da hayırlı olsun. Aslında Meraba, saba yayını bu meraqlı vaqialar, parlaq ve aktual levhalar ve, elbette, istidatlı musafirler. Böyle yaş yırcılarımızdan biri güzel ve nazik Can Rian Qırım qızı. Onıñ sesi iç bir kimseni pervasız qaldırmaz. Söz sırası, men Riannen bir mektepte oqudım ve onı yahşı tanıyım. Men onı memnüniyet ile taqdim etem, Can Rian Qırım qızı, Sabaha qadar yırı ile. Bu aqşam bizim aqşamız, unutma, Mezek yalanlarnı saqla, Doğru yoldasın, lütfen sapma, Ateşli baqışını menden alma. Adımız çıqtı çoqtan zaten, Meftun etmek barmı musaaden, Oynay bu yürüşnen yer yerinden, Keyflen, keyflen al-azırda. Sabağa qadar salla, salla, Sabağa qadar keyfine baq, Sabağa qadar oyna, oyna, Kimsege baqma. Sabağa qadar salla, salla, Sabağa qadar keyfine baq, Sabağa qadar oyna, oyna, Kimsege baqma. Ahır-soñu yüregim hoş keldiñ, Yaptıñ ettiñ bu güzeli aldım, Sağımı solumı şaştım dülber yüzlüm, Keçmişler olsun meni meftün ettiñ. Bu ne güzelliktir böyle tatlım, Can alıcı közleriñe yapıştım, Türlü-türlü hayallar qurdım, Keyflen, keyflen al-azırda. Sabağa qadar salla, salla, Sabağa qadar keyfine baq, Sabağa qadar oyna, oyna, Kimsege baqma. Sabağa qadar salla, salla, Sabağa qadar keyfine baq, Sabağa qadar oyna, oyna, Kimsege baqma. Sabağa qadar salla, salla, Sabağa qadar keyfine baq, Sabağa qadar oyna, oyna, Kimsege baqma. Sabağa qadar salla, salla, Sabağa qadar keyfine baq, Sabağa qadar oyna, oyna, Kimsege baqma. Kimsege baqma. Kimsege baqma. Bizim bediiy, icadiy programlarımız sizlerni eñ güzel yayınlarnen er zaman hoşnut etmeye çalışa, amma informatsion, analitik yayınlarımız da sizleri eñ yañı haberlernen tanıştırmaya aşıqa. Haberler informatsion yayını ve er afta çıqqan Netice programması vatandaşlarımıznı dünyada, Rusiyede ve Qırımda olıp keçken vaqialarnen tanış ete. Er vaqıt yolda bulunamız ve biñlerce vatandaşlarımıznen körüşemiz ve Qırımnıñ çeşit köşelerinde bulunamız. Şimdi ise yaş istidatlı Haytarma oyun ve yır ansambliniñ solisti Feride Asanova ile Cenübiy yalısına yol alıp, acayip eserni diñleyik. Kel mennen, men sensiz yaşamam, ilegimsiñ sen, yarem, tek sennen. Ömürniñ manası. Ürmetli teleseyircilerimiz, bizim bayram kontsertimiz devam ete. Mına böyle acayip yerde biz bugün acayip teessuratlarnı is etemiz. Bugün proyektlerimiz aqqında çoq laf ettik ve bizim mahsus telemarafonlarımız aqqında da unutmayıq. Bu yıllar devamında nice telemarafonlarnı keçirdik, bayram telemarafonları, Meraba, Ramazan programmaları bir ay devamında er aqşam sizler içün hızmet etti. Ve bu, men bilesem, daa eñ başı, doğrumı? Doğru, ve bu yılı biz sizge eñ meraqlı telemarafonlarnı bağışlaycamız, elbette, güzelden-güzel teessuratlarnı almağa azır oluñız. Endi ise sizge nevbetteki qısmımıznı taqdim etmege isteymiz ve güzelden-güzel oyun. Buyurıñız. On ekide ördek arasından tanırmazsın anasın. On ekide ördek arasından tanırmazsın anasın. Özün de meni çağırasın, özün de catıp yuqlaysın. Özün de meni çağırasın, özün de catıp yuqlaysın. Baar da keçse, yaz da kelse, çölde boğday orayman. Baar da keçse, yaz da kelse, çölde boğday orayman. Kelgen keçken yolcularda men yaremni sorayman. Kelgen keçken yolcularda men yaremni sorayman. Ay çallaşım, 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 Ay çallaşım, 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 Külge pişken qalaçım, külge pişken qalaçım, Sen çallaşqa kelgende, kelgende, Sen çallaşqa kelgende, kelgende, Tay soyarman asabay, tay soyarman asabay. Mına selâm aleyküm, biz de keldik alay. Mına selâm aleyküm, biz de keldik alay. Adını başını baylabay, cibiri biridi alay. Adını başını baylabay, cibiri biridi alay. Alay meken, olay meken, şay meken alay. Menim yarem men aydım, cılay meken alay. Aleyküm selâm, hoş keldiñ, aruv cigit alay. Aleyküm selâm, hoş keldiñ, aruv cigit alay. Adını qayda baylayım, Hıdırlez alem alay. Adını qayda baylayım, Hıdırlez alem alay. Alay meken, olay meken, şay meken alay. Menim yarem men aydım, cılay meken alay. Alay meken, olay meken, şay meken alay. Menim yarem men aydım, cılay meken alay. Aytırayım babana, berse alayım, ah, ah. Candan sevgen cerlerge iy salayım, ah, ah. Candan sevgen cerlerge iy salayım, ah, ah. Babam saña qız bermez, anam süymez alay. Menday etken aruv qız saña tiymez alay. Menday etken aruv qız saña tiymez alay. Babana barıp calvarmam, anandan soramam, ah, ah. Buna derler cigitlik, alarmız zorman, ah, ah. Buna derler cigitlik, alarmız zorman, ah. Uması, toması bey, anası qaniy, babası bey, Anası arman yürekli, babası sırma mıyıqlı. Ay tonı bar, tonı bar, tonıñ tüymeleri bar, Davul zurna çaldırğan onıñ emceleri bar. Ay sen olsañ, sen olsañ, deli horaz sen olsañ, Tüşse qızlar ortasına oynamağa başlasañ. Al çiçek evin töpesi, borlamanı sallay. Al çiçek evin töpesi, borlamanı sallay. Meni ğarimni yalnız dep, horlamanı sallay. Meni ğarimni yalnız dep, horlamanı sallay. Besini ketti deryağa, calda calda yalay. Besini ketti deryağa, calda calda yalay. Başıma noqta vurdılar, alday alday alay. Başıma noqta vurdılar, alday alday alay. Bugün bütün telekanalımız içün müim bir kündir, Millet telekanalımız yedi yaşını toldura. Biz can yürekten bütün taqımımıznı hayırlaymız ve muvafaqiyetler tileymiz. Men de bütün Millet telekanalımıznı, bütün taqımımıznı şu bayramnen hayırlamağa isteyim. Bir qaç yıl devamında biz endi böyle balaban, sevginen, bahtnen tolu bir qoranta oldıq. Ve, elbette, sevgi, umumen alğanda, böyle çoq manalı bir sözdir. Çünki sevgi Vatanğa ola, sevgi qorantağa ola ve, elbette, bizim işdeşlerimizge. Ebet, Meryem, seniñ sözlerine qoşulam, işdeşler arasında da büyük bir sevgi ola bile. Asılında, sevgi mevzumıznı devam etsek, şimdi ise bizim efirimizni istidatlı. Dülberden dülber. Şefika Tatarisova yaraştıracaq. Qarşılaymız! Mende bu cihanım kibi yürek olmasa, Mende deli rüzgâr kibi asret olmasa, Mende can cihanım kibi sevdan olmasa, Sevdan olmasa. Mende can cihanım kibi sevdan olmasa, Sevdan olmasa. Ah, bu ayat çekilmez, Ah, bu ayat çekilmez. Sen olmasan canım, Ah, bu sınav keçilmez. Ah, bu ayat çekilmez. Ah, bu ayat çekilmez. Sen olmasan canım, Ah, bu sınav çekilmez. Mende bitip tükenmegen ümüt olmasa, Közlerimde közleriniñ izi olmasa, Mende can cihanım kibi sevdan olmasa, Sevdan olmasa. Mende can cihanım kibi sevdan olmasa, Sevdan olmasa. Ah, bu ayat çekilmez, Ah, bu ayat çekilmez. Sen olmasan canım, Ah, bu sınav çekilmez. Ah, bu ayat çekilmez. Ah, bu ayat çekilmez. Sen olmasan canım, Ah, bu sınav çekilmez. Ah, bu ayat çekilmez. Ah, bu ayat çekilmez. Sen olmasan canım, Ah, bu sınav keçilmez. Ah, bu ayat çekilmez. Ah, bu ayat çekilmez. Sen olmasan canım, Ah, bu sınav keçilmez. Sen olmasan canım, Ah, bu sınav keçilmez. Meşur qaramanımız Noman Çelebicihan Qırım halqlarını güzel bir güldestege oşata edi. Kerçekten de bugünki künde biz biri-birimizniñ medeniyetini, urf-adetlerini ürmet etip, bizim Qırımımıznıñ parlaq kelecegini quramız. Söz sırası, yañı televizion mevsimde Narodı Krıma, raznoobrazие, jedinstvo programmamıznıñ yañı mevsimi taqdim etilecek. Onıñ alıp barıcısı ise men olacam. Onıñ içün, ürmetli teleseyircilerimiz, saqın qaçırmañız! Tarih izleri programması ise Millette çalışmağa başlağan eñ birinci yayınlardan birisi edi. Bu yılı o özüniñ beşinci doğğan kününi qayd ete. Programmanıñ er bir qaramanı çekimlerden soñ sanki yaqın insan olıp qala. Er bir köy ve er bir insan, bu ayrı bir tarihtır ve er bir köy, bu bizim Qırımımız. Şimdi ise belli yırcımız Mavile Abkerimova sizler içün öz yañı yırını taqdim etecek. Seyir etemiz! Tek, tek sen, dünyamnıñ dört tarafı, defterimniñ arifi sen, kelsen, deñişecek etrafım, aytacaq er bir lafım. Aydı, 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 yeter endi ağlamaq, men özüm qaldım sanki terekte yapraq. Men añlayım seni, istersiñ bahtlı olmaq, amma. Seniñ sözleriñde tek tutunısı bar, Etmeni aldatarlar derler yarısı bar. Destan oldı bizim ikâyemiz, Al bu alem sensiz ğayet dar. Velâkin maña tek seniñ sesiñ kerektir, O evdamız ya geceler de örnektir. Örtü kibi atarır birisini buvday bem-beyaz qar. Göl olur, suv tamçılasa, Men berdim canımı saña. Bu ömür oyun degil, o bir imtian, Bu ikâyeler eski sanki bu cian. Beraber olmaq belki tapayım bir imkân, Aman, seniñ sözleriñde tek tutunısı bar, Etmeni aldatarlar derler yarısı bar. Destan oldı bizim ikâyemiz, Al bu alem sensiz ğayet tar. Velâkin maña tek seniñ sesiñ kerektir, O edamız ya geceler de örnektir. Örtü kibi atar er birisini buvday bem-beyaz qar. Seniñ sözleriñde tek tutunısı bar, Etmeni aldatarlar derler yarısı bar. Destan oldı bizim ikâyemiz, Al bu alem sensiz ğayet tar. Velâkin maña tek seniñ sesiñ kerektir, O edamız ya gecelerde örnektir. Örtü kibi atar er birisine buvday bem-beyaz qar. Bem-beyaz qar. Qızlar, sayğılı seyirciler, ne de güzel bizim artistler bugün bizni böyle zemaneviy bahşışlarnen de quvandıralar, amma elbette ki, mıtlaqa bizim milliy yırlar ve oyunlar da yañğıray. Milliy oyunlarımız bizim milliy asabalığımız. Olarnıñ nazik nağmeleri, areketleri özüniñ içinde medeniyetimizniñ bütün dülberligini aks ete. Elbette, halqımıznıñ medeniyeti pek güzel ve özgündir. Bundan da ğayrı, yarımadamıznıñ er bir köşesi bu güzel manzara. Keliñiz, tamam şimdi, dostlar, Qırımtatar milliy teatrosı azırlağan çıqışnı seyir eteyik, tamam anda bularnıñ episini körermiz. Seyircilerimizniñ eñ sevimli programlarından biri Tek arzum Vatan programıdır ve Tek arzum Vatan yayınında sizlernen güzel suhbetler, hayattan parçalar, böyle bir hadiseler paylaşıla. İşte, bu mevsimde Tek arzum Vatan yayınını cumaaqşamı künleri aqşam saat yigirmi sıfır sıfırda seyir ete bilirsiñiz ve bu yayını da biz, işte, gördügiñiz arqadaşlarla beraber her zaman Size hızmette bulunacamız, alıp baracamız. Studiyamızğa ise biz halqımız içün hızmet etken vatandaşlarımıznı davet etemiz. Olarnıñ esas ğayelerinden birisi, halqımıznıñ parlaq kelecegidir. Bu adamlarnen tanış olmaq ve körüşmek bizler içün büyük quvançtır. Kelecek mevsimlerde de mıtlaqa Tek arzum Vatan yayınımıznı seyir etiñiz. Halqımız içün hızmet etken, vatandaşlarımız tarafından sevilgen, bütün ömürini sanatqa bağışlağan yırcılarımızdan Edip ağa Bahçesaraylı ve onıñ Bizim taraf adlı şeñ yırı bayramımıznı yaraştıra. Seyir etemiz. Dünyada senden dülber aslı da yoqtır, Göñlümiz saña tarta. Yürekte sevgi saña öyle bir çoqtır, Bu sevgi inan er kün-künden arta. Sen özüñ bilesiñ, biz içün sen eñ güzelsiñ, Qıymetli sırım bizim taraf. Bir şeyge eminim, tek seniñ ile zenginim, Tılsımlı yırım bizim taraf. Suvlarıñ şerbet öyle bir lezetlidir, Meyvalar baldan tatlı. Keçmişiñ parlaq o dünyağa bellidir, Em kelecegiñ de inanam bahtlı. Sen özüñ bilesiñ, biz içün sen eñ güzelsiñ, Qıymetli sırım bizim taraf. Bir şeyge eminim, tek seniñ ile zenginim, Tılsımlı yırım bizim taraf. Alladan bizge qısmet oldı, Mubarek bu toprağıñ. Bütün ömrüm saña sevgi toldı, Cever kibi er bir taşıñ ve yaprağıñ. Sen özüñ bilesiñ, biz içün sen eñ güzelsiñ, Qıymetli sırım bizim taraf. Bir şeyge eminim, tek seniñ ile zenginim, Tılsımlı yırım bizim taraf. Sen özüñ bilesiñ, biz içün sen eñ güzelsiñ, Qıymetli sırım bizim taraf. Bir şeyge eminim, tek seniñ ile zenginim, Tılsımlı yırım bizim taraf. Tılsımlı yırım bizim taraf. Tılsımlı yırım bizim taraf. Tılsımlı yırım bizim taraf. Evet, sevgili dostlar, bugün ne güzel bayram. Güzel böyle bayram bezminde biznen olğanıñız içün çoqtan-çoq teşekkürler. Siz millet, biz millet, kanalımız zaten adını milletten ala ve her zaman bizler arqadaşlarnen, bütün dostlarımıznen, taqımınen siz içün çalışamız ve sizler her zaman biznen beraber olduğuñızı issetemiz. Keliñiz, ileride de, ilerki yıllarda da yubileylerimiz, sevinçli künlerimizde beraber olayıq. Hayırlı yaşlar olsun, Millet telekanalımız!